Hello, my people. I greet una. Good morning, good evening, good afternoon. Una good evening, una good afternoon, wherever you are. Thank you very much for your subscribing and thank you very much. Wetin I wan really talk, I wan make I just talk am fast fast. Like the video wey una dey see so, and na the news wey just dey go on when Tinubu pikin dey try make e impose women leader, market women leader for Edo State people. Who gave her the right? Which kind impetus wey she get, wey she say you wan come impose market women leader for Edo State? Edo no be Lagos. And we even like am wey our women of Edo, Edo market women, dey stood, dey stand for their right. She don't have right to come say, ah, she wan come impose any women leader for Edo market. If she dey do am for Lagos, so she should keep it in Lagos, not Edo State. She don't have that right. These are called greediness. This is greediness. Wetin be her name? Say Fashola Tinubu Ojo. Or rather, this is their plan. This is now the plan wey they want to convert votes go APC. Because now we all know say the Edo State now e dey hot for this election wey dey come. Now Tinubu pikin wan come do im own wuruwuru, make e take convert. No worry, you people should vote for APC. Then from when people vote for APC, I will make you to be the leader of Edo State. She come surprise say the thing come leak. The whole secret come leak. So me, I even like when our Edo women, our market women, they stood, they stand for their right. Tinubu pikin don't have right to do that. Who gave her the impetus? Na she be the mother. Na she, okay, probably maybe because they have already converted Edo, Lagos to be their personal business. They want to convert Edo State or convert the whole Nigeria to be their family business. We say no. It cannot happen in Edo State and it will not happen. As our mothers, they stand against it. Also, we the youth, we also stand against it. I know and I believe our fathers too, we also stand against it. Except those men or those ones that are greedy. Except those ones that are greedy. We say no, no to Iyaloja, wetin call the Iyaloja of Lagos, Fashola Tinubu. You don't have right in Edo State. In fact, you don't have right in Nigeria. Do whatever you are doing in your state or wherever you are. Don't bring this your madness. Don't bring this your madness to Edo State. We won't agree and we won't give you that chance. We will agree and we will stand, we will resist you. Resist you, even though you come with your father power, we will resist you. Even though you come with your mother's power, what mother's or father power, whatever you call it, we will resist you. You don't have the right. So Lagos no dey, e no do for you. Lagos no do for. Does she just want the whole Nigeria? Or okay, we want me to call you Iyaloja of whole Nigeria market women. Na that one you want. This one na madness. This is called madness. This is why Edo women, I agree to now. Because this, if you look at it now, this is a greedy, greedy. This greedy just fool Tinubu family. Permit me to say this. The greediness is too much. I trust my Edo people. I trust my Edo people. I trust my Edo family. I trust the Edo blood. I trust that they no go gree and we no go gree. You cannot force anybody on us. You cannot force anybody on us. Even in this election, nobody can force anybody on us. In fact, even though if the woman come, una gather, una beat am. Una beat that nonsense comot for her body. Because this one na nonsense. Like father, like daughter. This is nonsense. She don't have the right to do that, and she don't have the right. Even probably, maybe Tinubu is trying to even fix the country, but all these their children, these their big men children, they will be spoiling their father's name or spoiling their father's name. Probably, in fact, she don't have the right, and we will resist her till the core. Abeg, make una watch this video. I know probably maybe some of una don't even watch the video. Make I leave una, make una watch this video. Thank you very much. We've been in this association for years, 50 something years we dey exist. We never see any challenge. Barely 1 week now, we come hear say dem wan come, Tinubu daughter wan come inaugurate person for in Lagos State. Nobody dey go there. So for Edo State, she know me. Me no, we dey go there that time. We dey go dey do meeting for there. But few months now, we don hear say he wan go put another person. We no go gree. Make he hold in Lagos State. Me no go come here. I no go go Lagos State now go impose person there. So na me, na I get Edo State Market Women Association. If he say he wants me, make he come tell me. Bring market women, I go say, "Oya, make una follow." But this one wey he wan do so, we no go take am. We no go take am from am. Because politics dey come, e dey go. We remain inside market. Because person no fit go meet Folashade Tinubu, make he go put person for Lagos State. E no possible. So na so e no still work because na Oba Benin, na him get us for here. Na him get market. Na him be our grandfather. Na governor, any governor wey come, na him be our small papa. Even Oshiomhole be our papa before. Lucky Igbinedion be our papa. Oyegun be our papa.